Robindro sa tha, actually, wok bahan bai thik se tangpai man pore moso kel bai mai chadi hinjak mo hai song tha. Je kaham kaham lecture rinai kwrwng rok swkang sapai tha, ang tao sari o, aini lecture khna tao ya hai phano. Jora mai man bo panda mosto khakchang ha, ang aini views share khe mang chesta khe nai. Tini 2018 o je government phaimo, tai bo sir song sana thangmo hai khe. Cholo paltai himon pore o, paltai pai pai ha, tao chwng thuklu jakha. Hinkhe boro o je bekhe government change wngya phai, abo dynamic role chini Tripura rajyoni employees rokni role tongo. Hinkhe tini o 2021 ni ADC election o 100% directly or indirectly, physically, financially, morally, chini jotto, norok jotto support khaima bai se tini o chwng power o phaimani wngbai aini grand salute, norok jotto no aini grand salute. Takhurok wngkhurok, chwngno norok sujuk riye, public ni speaker hisabe chwngno hoiha. Amo ye chini samung khe public ni maithai, public ma nangye tong, abono twi binai, abono sakhuknai, abono dabi kanai masi chwng khe. Nrao wngha public ni servant, mane public no muinai rok, public no muinai rok, amo panda takhurok wngkhurok. Chini khaphango chwng twinai nangnai, tini public rok chwngno every manwi paimon sio chwng tax ma rio, abo tax bro o thang, nokni salary o thang. Abo panda chwng sithai nangnai, chwng se bubagra hiye ma sinai, specially jara education department, master wngye phrwng tongnai rokno ang nokno humble request kheo. Nrao se chwraiharokni bobisot swnamnai ma. Chini ni chwrai khe khnaini leader wngnai. Omo pandao abo chwraini bobisot hinkhe nokni yakphao se. Tini ang Doli Reang 10 bosor, 2010 o ang graduation kheo. Tini kwrwi ang bo, ang bori kheno tongha. Aini hobby hinkhe berenma, aini hobby hinkhe borok bai mingle khe tongnai ma se, ang abo se mosto mchu. Aini school life hinchio ang school ni warden hisabe, school ni captain 2001 o wngo, college life o bo ang bibinno, ang je Silchar pore tongo, All Assam Tribal Songho hiya o, 14 tribes tongo Tipra, Kongthai bara rokni, borokni songgothon bai no ang miss khe samung tangye, tini aswk jora o Tripura rajyo kiphil phano, norok bai aswk dophano hamjaknai rok bai. Tini aswk leader kaham bai mal, loge malaiye. Social samung khemo doyano aswk so hambai ang khakchang. Ang samchung bo se. Ang bo keha bwrwi rokno NGO khe twi sari ha. Tini abo NGO ni maitome para o chair table mane all decoration set pa tongo. Abi hinkhe ang para o nursery school khula only with 10 students. Number of students does not matter, but the way you give the education, nwng brekhe phrwng chwraino, nwng brekhe twisa, abo se important. Mo panda o ang chwrai rokno, thung tongnai rokno rom rom ye twibiye, ma phano bujai je no khungo bwsa chwla mangnwi aphi hinkhe masa nang free khe phrwngo. Et ang khoksa bo laya admission o. School fee bo laya, except boi jota moja laya ang 3 bosor school chalok ha. Chalmon pori o aini student, aini student KG 2 pass khe thangnai. Tre bini school o class 2 tikeo test o. Aini student je class 1 ang phungwi mo, abo chwrai class 3 o Holy Cross o thang tikeo. Tini Agartala bai student tongo, Debasara bai student.